Другой красы, а тым боль, што свет зусім не вузкі. Ды калі ты мне бязродны сын, гавары са мной па-беларуску. Дзея чацвёртая. Пагавары са мной па-беларуску. Нет, нет, нет. Алла Кременок. Пагавары са мной па-беларуску. Не лайся, не цурайся, не журыся, а ціхай прастатой у кожным слове пяшчотна мне да сэрца дакраніся. Дай водар мне адчуць бароў і пушчаў, духмянае паветра сенажаці, дзе сонечныя промні колас лушчаць, дзе клікае дадому голас маці. Пагавары са мной на мове роднай, такой квяцістай, срэбна-галасістай, няхай не папулярнай, не моднай, але затое годнаю і чыстай. Гавары са мной, мілы дружа, алеем родных слоў лячы мне раны. Няхай навокал вар'яцее сцюжа, нас ахінае дзіўная нірвана. А я не умею. А я не умею гаварыць на роднай мове. Я спатыкаюся амаль на кожным слове. Я напінаюся, каб скласці словы ў сказы, і чырванею ад таго, што мне ні разу ніхто ніколі не задаў пытання, наколькі хопіць у цябе трывання цярпець і корчыцца, каб хаця б не зблытаць словы, маўчком глядзець, як абражаюць мову. Якую мову? Вечную, святую, Купалы, Багдановіча, Скарыны. Яшчэ пакуль я моўчкі лямантую, ды вывучаю мову разам з сынам. Я думаю, тут сціпласць не да твару, сціпласць не да твару. У час, калі прасвет надзеі вузкі, няўжо патрэбны нейкія ахвяры, каб беларус загаварыў па-беларуску? А вот спяваць па-беларуску Алла Леанідаўна Клемянок, наша беларуская паэтэса, якая прыехала сёння да нас з Маладзечна, яна хоча праспяваць, но баіцца, што крышачку сіў голас забяру. Просім, просім. Ну мы прабачым, праўда, прабачым. Сами не просите. Яшчэ не ваш фіялкі час, з поўначы вятрыска вее, і ў полі снег бялее, сонца свеціць ды не грэе. Яшчэ зіма, яшчэ зіма, яшчэ зіма, шкада мне вас. Яшчэ зіма, яшчэ зіма, яшчэ зіма, шкада мне вас. Вы не ў лесе у гэты час, праз акно на свет зірнулі, вы цяпло вясны адчулі, як жа вас тут падманулі. Вы ў няволі, вы ў няволі, ў няволі, шкода вас. Вы ў няволі, вы ў няволі, вы ў няволі, шкода вас. Між заўсёды бачыць вас, нібы слухаць спеў птушыны, пахачушы ваш адзіны, мець вясновыя ўспаміны. Я вітаю, вітаю кветкі вас. Я вітаю, я вітаю, я вітаю кветкі вас. Для каго ідзе хутка час, і пара не веснавая, а ўжо восень набягае, хто цану было знае. Той заўсёды, заўсёды, заўсёды любіць вас. Той заўсёды, той заўсёды любіць вас. Дзякую, прабачце за спеву. Дзе б я апынуўся? Ці хто мяне пазнае, ці не, хто я такі? Ніхто не пазнае. А чаму? Я Несцерка, вядомы прасцяк і весялун. Я гаварыць без стомы, гатовы, колькі захочаш. На мове беларускай, няроднай і жывой. На мове беларускай, мне роднай і жывой. Вось так. Нешта бывае. Не, вы не можаце быць задаволены. На мове беларускай. Сучасны Несцерка. Шпаргалка ёсць? Няма шпаргалкі! Паткнуўся трохі. Напісана толькі ўчора, а без акуляраў я і гэта не бачу. Бедны Несцерка. Прабачце. Несцерка заўжды, калі прыходзіць, усе ярмаркі ламаюцца, усе суддзі здаюцца, і ўсе пачынаюць гаварыць не так, як трэба. На беларускай мове, мне роднай і жывой, у кожным Несце слове сэнс, праўду і спакой. Я вас, сябры, што ў зале, пытаю як радню, вы ўсё б пераказалі, што бачылі на дню. Пытанне ў колькі словаў усім вам задаю, ці ведаеце мову вы родную сваю? Нам мовай беларускай валодаць выпаў лёс. Тут на паперцы вузкай слоў рускіх маю стос. Цукерак больш за іншым, таму перападзе, хто правільна і ўвічна мне іх перакладзе. Вось так. Тут я бачу настаўнікаў, бачу вучняў. Гэта не жарт, тут ёсць тыя самыя цукеркі. Дык вось, вельмі складанае слово, вы ніколі не перавядзеце. Чытаеш? Ой, прабач. Скатерть. Калі ласка. Утро. Передавайте. Журнал. Утка. Девочка уже получала, надеюсь. Серьга. Кудряшки. Одна вы сегодня такая разумная. Я ж Нестерка, батрак кричит, а я еще нечто хочет. Земляника. Ёй трэба на голову, каб падаў кирпич. Цегла. Хто вам сказаў? Я сказала. Я нават там чую, вас я ўжо не чую. Всё, давай. Не, ярлык. Теперь можно я скажу? Не. Ярлык. Не. Не. Ярлык. Можно я скажу? На, трымай, толькі не кажы. Клевер. Конюшина. О, знаёмая гаворка. Насос. Шиповник. Соблазн, соблазн. Не знаю, кто это из молодежи. Нет, молодше. Спокуса, спокуса. Для вас недавно спокуса. Любитель. Аматар. О, бачу, таксама добры твар вядомы. Ужо не аматар, ужо прафесіянал. Топливо. Паліва. Ой, дзяўчынка, я паліўная дзяўчынка, якая хорошая дзяўчынка. Ой, табак. Табак. Титул. Нейкі хлопчык, нейкі хлопчык. Это хлопчык, цудоўны хлопчык. Хлопчыку добры занятак. Штопаць. Штопаць. Латку латать. Сыровать, кажу. Вам нельзя. А я нельзя. Узник. беларускай мове. Усё, ну, Хто? Яшчэ. Дзяўчына, ёй трэба, можа, не даваць ёй болей. Няхай бярэ. Ужо хутка. Якое слова? І мяне ўжо не раз жонка сунула пад Польза. Якая вам польза з іх? Карысць. Добрых дзяцей. Ну і апошняя. Чечевица. Ой, ніхто не адгадае. Чечевица. Чечевица. Что-что? Первая буква С. С. Сачавіца, як не дзіўна, Хлапчук адказаў. Перадайце Хлапчуку, прозвішча не памятаю, не важно. Как не рызыкаваць, я уже можно, прабачце, конечно. А прыказкі і прымаўкі ад продкаў землякоў, нібыта думак вывадкі з былых земных часоў, якія беларускія рады крыватых словаў імгненна з вашых вуснаў ізноў ажыць гатовыя. Я пачынаю прымаўку, ці як? Ці, хай... Не, а яны хай закончаць. Ці можа хто сам скажа без падказак? Усе прымаўкі ведаюць. За грошы? Не. За грошы? Шчасце? Усе ведаюць, ніхто не кажа. Усе жадаюць, а ніхто не кажа. Кожнай сястрыцы. О, калі ласка, нарэшце. Малы жук, ды. Вялікі гук. О, цудоўна, гэта пра мяне, мабыць. Так. На чыім вазку едзе, Домой хвалит. таму і песеньку спявае. Вы добра песенькі, мабыць, спяваеце. Давайце рукі, можа, падымайце. Будзем бачыць, каму спяваць. На вуснах мёд, у сэрцы вам не дазволена. Сейчас зефир возьму. Чужая доля по боках, Няволя. Няволя. Чужая доля по боках, Няволя. Няволя. Чужая доля по боках. Як вас зовут? Коля. Коля! Чужая доля по боках, Коля. Бакі. Ну, ці ў баке, короче. Под боком, прабачце. Што галава, то. О, розум, адразу бачны, розум. На, другую, іншую давай. Што ты рукі трасуцца? Гэта ў мяне язык не трэсціся, а ў цябе чаго? Рыба гніе. О, і зноў яна. І зноў пры ёй. Давайце ты. На і табе таксама. Теперь на твой бок. Добра пайшоў. Ой, кілі дзве патрэбна, а ты тры будзе. У разумнай галаве 100, у разумнай галавы Да, если ты не можешь цукерку. У разумнай галаве 100. 100 лет. 100 лет. Рук. Так напісана, я не ўсё тваё золата. Што бліжчэ? І у сэрцы таксама. Жыве кулік, дзе прывык. І ў балоце. І кожны Сваё балота хваліць. Не, так, вам забаронена ўжо, вось туды. Вам забаронена. Вы занадта многа ведаеце. Нет. Это ж моя стихия. Хто парася ўкраў? Ого. Твои верни. Не, гэта новая прыказка. Мы повинен должны. Ну, гэта ўсе ведаюць. Адсекшы галаву, адсекшы. Голосам не плачь. Не, што ж там галасы? Всё? Не, ну што вы. Тут яшчэ нешта было такое. Я мрою маю вольную, жадаю разабрацца. Па-беларуску здольныя вы сёння апранацца. Спрабуем не варон лавіць, а мне, дзеля натхнення, па-беларуску вымавіць мне прыклады адзення. Я называю адзенне, а вы мне па-беларуску яго вымавіце. По-белорусски. Шуба, Футра. Футра. Не ведаю, хто, здесь яшчэ было нешта. Дубленка. Кажух. Ух ты! Мабыць, ёй тоже подскажет. Я ж туды, я все туды. Яна ж матэматык, адкуль яна ўсё гэта ведае, не разумею. Рубашка. Рэакцыя ў дзяўчыны не прыгожая. Не сама дзяўчына, а рэакцыя. Придурок. Ну, есть, а по-своему тлумачыць. Ай, юбка. А так кривится, он ведь не любит спадніцу носить. На тебе, як кур'еру, так само себе возьми. Платье. Туды идем. Штаны. Штаны. Передай, ну, девочки, вы объедитесь. Объедитесь. Жилетка. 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 О, яна самая, камізэлька. Чулки, девочки, чулки. Шапка, ушанка. Одним словом. Почеши себе за ухо, будет там вам. Девочка сказала. Она сказала. А наука она сказала. Сказала? Шлепанцы. Именно не так, что читать не умею. Я у подковах. Подков, мы у подковах добра выглядалі, бо як ви добре. Каблуки. И вам. Ну, это первый ряд, а второй включает, знаете, тому тоже. То все первым. Ну, когда кончится дама, или тут еще... О, еще не... Опа! Нет, свентая шляпа. Хто казав перший, не ведаю? Носки. Где почала? Ну, девушка, ну вам да. Ну, сказали шкарпетки. Я поделилась с апошнім радом. А, чудово. Так что буду зараблять для себя. Добре, добре. Платок, платочек. Хустка написано, просто хустка. Девушка без хустки. Нехай буде так. Цепочка. Тоже зазвучало, по-моему. Там, ну не хотите, не надо. Надо, чтобы звучало. Где там? Так, ботинки. Нет. Шаровики там нет, хлопчуку белым сдается. Ну и последний знает все, мабуть. Джемпер. Шведа. Ну-ну. Ну, кто-нибудь, ну. Зачыніце ёй рот. Джемпер. Улічваючы, што існуюць словы замежнага паходжання, джемпер будзе... Хто сказаў джемпер? Не, апошня, уже апошня, пробачте. Даю. Прапаную для парадку розуму напругу дать беларускія загадкі, хутка, зграбна разгадать. Так, детки, поехали. Только призы кончатся, але еще есть. Черный да не ворон, рогатый да не бык, шесть ног без копыт. Летит вые, сядет землю рые. Ну, не даю ее. Письменникам нет. Не давай. Кругленький, маленький, а за хвост не поднимешь. Не живое. Клубок. Першим был Клопчук. Але першим был Клопчук. А хутка скончыцца уже. Цяпло прыйдзе, апранаецца. Холод прыйдзе, распранаецца. Хто обновил дрэва? Передавайте, хоть Иван или все ж. Летит без крылов, бежит без ног, плыве без ветра. Облако. Все, что были. У вадзе нараджаецца, а воды боится. Кто сказал соль? Мы. Настаўнікі, дзеці. Вот секретарь сказал. А, так это ж трэба. Вот я перед вами. Давай. Конечно, я зараз сейчас так лучше. Стукае, грукае, а нідзе не відаць. Гром! Было сказано, пісьменнікі не ўдзельнічаюць. А тут вот такі хлопчык. Опа, акуляры сказали. Максим, ты тут не знали. Не лай, не кусай, у хату не пускаем. Собака. Ну не ўдзельнічаеце вы. Ну замок, правильно. Хоць побач ідзе, а в руки не возьмешь. Тень. Кладецца вусаты, устае гарбаты. Ой, я люблю его. Кладецца вусаты, вусаты. Кот. Кто сказал кот? І апошняе. Белое поле, черное семя. Кто его сее, той разумнее. Яшчэ раз чытаю. Тише, не кричите. Тут ёсць людзі, якія гэтым часта занимаются, ёсць тыя, хто не любіць гэтага. Белое поле, черное семя. Кто его сее, той разумнее. Близко или нет? Лист бумаги. Ясенка. Лист бумаги. Девочка. На паперы. Писать на паперы, не важно что. Не, ну что вы все. Нестерки, ну все это такое Да было. я рвусь в бой, Нічога. а меня не пускают. Шчыра вы мяне здзівілі, мова родная жыве. Не здзічыць мне тыя мілі, дзе народ на ёй пяе. Тут у вас зусім не дрэнна, моладзь ёй валодае. І душы маёй напеўнай гэты спеў цяпло дае. Вопыт лёсаў праўду бае, і іначай не бывае. Тая мова сілу мае, на якой народ спявае. Калі ведаеце гучна, назовіце на прадвесні, шчыра, велічна і слушна беларускія мне песні. Давай! А потым песні пойдуць, а мне нават пытанне задаць яму. Ну давай. А то ён вельмі разумны быў. Нестерка, правда, да? А вось давайте-ка мы пытанне сельскай мовы, сялянскай мовы, на той мове, як размаўлялі нашы прапрапрапрапрадзеды. Як гэтыя словы называюцца сёння? Архаизм. Я ж табе гаварыў, Пятро. Нестерка. Что, Нестерка, гаварыў, што я забыўся рубашку белую напрануць. Так, значит, як переводится на сённяшнюю мову, сённяшні дзень, слова «науда»? Науда. Нават Нестерка не ведае. Так, Что? Надта галка. Науда. Карысць. Карысць. Давайте яшчэ колькі прызоў засталося. Як переводится на сённяшні дзень слова «ройсты»? Ройсты. Ройсты. Нестерка, здаецца, але прызы існуюць. Кусты на болоте. Безумоўна. Пойдзем мы з Так, тобой, но Ройсты. гэтае слово ты, напэўна, ведаеш, Нестор, потому что я думаю, як гучыць слова на сённяшні дзень «ляк». Встань. А калі мы сустракаем порой «злякаўся», Горшок. Злякаўся, спугаўся, да? А «ляк» — страх. Не. Тише. Людмила. Поверим, поверим. Так. Правильно, я сказал, сегодняшний день. Ну ничего, ничего. Як звучить слово «цёгле»? Цёгле. Цёгле. Не ведае Нестор. Пашлем яго Куды? Куды далёка-далёка. Это за те гли. Цёплы называецца «Заўсёды». На заўсёды мяне пашлеш, не трэба. Ну, учить мову, ребята. Вот так такие слова употреблялись в давние часы у нашей селянской мове, якую называли селянская мова и некая литературная. У кожнай вёсцы былі яшчэ свае там. Я прошу прощения, Нестор, ну, Калі сёння на Браніслава звалятся гзымсы, я не здзіўлюся. Итак, даражэнькія нашы беларусы, гарадзенцы, як мы кажам. Ведаеце, у нас же не толькі паэтаў шмат тут на Гродзеншчыне, але і шмат кампазітараў, якія пісалі і не толькі песні пра Гродна, але ўвогуле на беларускай мове. Адна з песень, якую, я думаю, ведаеце ўсе амаль. Таму што песня гэта «Колькі ў небе зор» нашага гродзенскага кампазітара, можа, хто ведае? Смаргонскага, але гарадзенская, я маю на ўвазе гарадзенская зямля. Шыдлоўскага, кажуць, вельмі правильно. Спяем зараз з вами эту песню? Давайте. Ще, Галина Павловна. Колькі ў небе зор, цяжка палічыць, толькі з іх адна найярчэй гарыць. Гэта ты, моя зорка ясная, і любоў моя непогасная. Это ты, моя зорка ясная, ты любовь моя непогасная. А зараз скажыце, калі ласка, ці ведаеце вы такую песню? Як там у нас? Про Янку. Рушники. Рушники. Вот она, нет, ну Нестерка, ну что мне Калі ласка, Так, слухаем. У суботу ехаў ля ракі, пад вярбой Алёна плела рушнікі. Пакажы, Алёна, гроду земляку, дзе тут пераехаць за раку. Пакажы, Алёна, гроды земляку, дзе тут пераехаць за раку. А яшчэ такую, як носіў я мужчыну. Калі ласка, яшчэ каму? Касіў я, касіў я, канюшыну, касіў я, канюшыну, паглядаў на дзяўчыну. Касіў я, канюшыну, паглядаў на дзяўчыну. Не знаю, як вам, мне вельмі падабалася. І ўсе, акрамя мяне, заслугоўваюць вялізных апладысментаў, па-першае. А можа, мы нешта можам падарыць людзям за тое, што нас слухалі? Можам. Да? Вы ведаеце, у меня есть один сюрприз для вас. Музычны сюрпрыз. Я запрасіла самы цудоўны ансамбль вакальны, які толькі ёсць у нас у каледжы мастацтва ў нашым горадзе. «Раскоша» называется. Гэта раскошны падарунак для вам. І гэта ансамбль пад кіраўніцтвам Таццяны Макаравай. Таццяна Віктараўна, таксама хадзіце да нас сюды. І Таццяна Віктараўна. Она тут. А, яна там. Добра. Вось, калі ласка, вот гэта і є ансамбль, такі прыгожыя, цудоўныя дзяўчаты, раскошны ансамбль «Раскоша». Модныя, сучасныя, стылёвыя дзяўчаты, якія спяваюць на беларускай мове, па-беларуску. Калі ласка. Малюткі промень цішыні сказаў, якога заранка. Гляджу на сонца ў вышыні, я наша вечная каханка. Карэннем родную зямлю росла на замкавым гарышчы. Над днём нам правда твар схілю, пасля кунскага ігрышча. О, мой бацька, дай мне сіл пераадолець горыч страты. Ты падары мне пару крыл, каб мне навек пакінуць краты. Ты падары мне пару крыл, каб мне навек пакінуць краты. Трывога стома горкіх лет, скарынка ўвесь дарунак лёсу. Дапіты сок, багаты хлеб, і абляцелі руж пялёсткі. О, бацька Нёман, расквітні абдымкамі сваё ў лоне. І боль акруты паплыні, народжаны жыцця палона. О, мой бацька, дай мне сіл пераадолець горыч страты. Ты падары мне пару крыл, каб мне навек пакінуць краты. Ты падары мне пару крыл, каб мне навек пакінуць краты. Вазьмі гарачы цяжкі сум і загаі ў сэрцы рану, каб песняй стаў сасновы шум, ружовай дымкаю туманы. Каб песняй стаў сасновы шум, ружовай дымкаю туманы. О, Нёман, бацька, дай мне сіл. Што словы гэтай песні напісала член Саюза пісьменнікаў Беларусі, наша гродзенская паэтэса Марыя Цітарчук, а музыку напісала выкладчыца каледжа мастацтваў Ірына Эдуардаўна Трацяк. Так што Дзяўчаты, заспяваем нашу беларускую. У нашым сяле свята будзе, у нашым сяле свята будзе, камар муху сватаць будзе. Камара муха любіла, камара муха любіла, гарэлачкай напаіла, паляцеў камар. Камар у лясочак, паляцеў камар у лясочак, сеў камарык на дубочак. Узнялася злая бура, узнялася злая бура і камарыка задула. Ён і ляжыць, зусім не дыша, ручыка й ножыка й не калыша. І здох. Прыляцелі тудзе мухі, прыляцелі тудзе мухі, прыляцелі тудзе мухі і камарыка пад рукі. Пахавалі ля дарогі. Відны рукі, відны ногі, відны рукі, відны ногі. Весь на виду. Заспявай, салоўка, у зялёным гаю. Ко мне, милый, едет, коня погоняет. Вяжет конік, вяжет, дороженьку мерить. Добра, што дзяўчыне, што хлопцам не верыць. Добра, што дзяўчыне, што хлопцам не верыць. Бо хлопцам мыслі, як журны ў млыне. Сягоння да гэтай, заўтра к той дзяўчыне. Толькі мой міленькі здраднічкам не будзе. Ён сваёй дарожкі іншым не забудзець. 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 Заспявай, салоўка, у зялёным гаю. Ко мне, милый, едет, коня погоняет. Вяжет конік, вяжет, дороженьку мерить. Добра, што дзяўчыне, што хлопцам не верыць. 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 Я! А праграму для вас вялі Сісько Маргарыта І Богдан Павел. До новых встреч!